Үтүкүн болун күндү тетим сакара жетин истингерегестечилере сака телебинитин көрөтчүлөрү тетим чага чебдик берүүлөтүн сагалыр эгинин бирге бала келли минитачин Жера Сафронова режиссёрдар Мария Сункалырова онна Михаил Эверстов күндү стечилер бит бүгүн недели күнө бетинсе оттон чебдик берини кете һәр манахар болокта кыттин эрене бин же бүгүнгү кепсетибитин каяндаганы истин онна көрүнген ыңрабын Бу саскы күннерге бу кабаргытыгар үчүген астыранины багарабын, беге аражыбытын, беге телебидениебитин бюджеттен тақсан барамыт ханына көрөбит кирип аллакатына НВК ден сыгырыны качайданын, онна тетим дени баттаңыт, эбетер НВК сақа дени баттаңыт, бегені бұхай перге көрекотын онна истияқатын сөп. Күндіз тәйтшілер бет, отта бұ бүгінгі ғылжытарбын ғытта білсігінлер әбін, ол күрдік вич үрыны күтті ұтары оқсуғар кейін нөңеттің күн ақсын әлбәкі аға Бу жон анализ туттараллар, доробияларын көрүнеллер, онуттон бу кийинге үгүс оттон кыхалгалаак жон сылжар, бу кыхалгалаак жону кытта үлөлөхер, үлөхеттер бихека ыалжытты келлилер. Ол курдук психолог Сардана Яковлевна Махначевская, онна социальный үлөхет Анна Дмитриевна Игнатьева ыалжыттылар. Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Жатон бастатан туран бу бягыт кийинги туһунан, онуттон бу үлөт камнас туһунан кепсиргитигер ыңрабын симбироттон бийека бу көрөтчүлөр бүт таганы истечилер бүт таганы саңаттан саңа жон колбонур хеп бары барытын билбеттер бары билебилер жон көрөн баран олорбаттор саңаттан саңа кехелбек олиген бу эхиги бу кийинги туһунан кепсең ону бу вич ден тугуй ону ырытың сырдатың истечилер битигер көрөтчүлөр битигер Дана Ну, амбастыктан саха сидегер бастыгы ВИЧ-инфекция 1919 сылда хабылылы бута. Центр СПИД бит икки улахан отделение лах, отделение поликлиники, онна отделение клиника диагностической лаборатории. Ну, кылгыстыкаттаха бейи лаборатория бит сүстен тақ анализ оғырор, онна икки тыгынчаттан тақ анализы күнгі оғырор. Онна ВИЧ-инфекция аналлах анализтарыме келелдер. ВИЧ-инфекциялар жон диспансерный отдел учеткалар онна эмтир. Онна икки филиаллар бит, Мирнинская, онна Алданская. Вирус тен боллана ВИЧ, вирус иммунодефицита человека. Бытандык он кемне сайдар инфекционный ыры. Вирус кеги иммунная систематын мөлтөтөр. Тас ырыларга, инфекцияларга утарылагара онун кычыр. Айти ыры самый кухагана дейін кехе ылжыбытын тута билимен сөп. Ултымегер организм арас ырыларга, инфекцияларга түргеннік беренер болар. Сөп ото бу кейінгіт қайдақ өлелі қамсы тұрары, қайдақ төхіл бақ кехе өлелері. Бейі сотрудниктар бұйт сүстен таққа кехе да? Біраз инфекционистер балар, лаборантор балар, тоғыны бой психолог, администрация үлеттірі, күнақсын тұн. Анна Дмитриевна социальный үлеттенгенде, ағажы бұл социальный үлетт үлетті тұғы енді? Социальный үлеттен бастан кеме дейірі бұл қады, саны тұн бәйті адығар дәдір социумден, ота социумы кем бәрі общества, обществаға жонлар балар. Дауатыр бұл социальный үлетт жонығы төлелер. Но Джон Хельбах, миллионный кихида, миллиардный кихида, он бега категория на расселлер, хасхолл социальный спирал, каджастар, это инвалидтер, да, буманник биштаустагар хтар, бу кайтна атакубичанна, паскуламичанна, регенден, и ник раз категория бар, инвалид, олор, полунди, он кеннергатулилеют основном, Бо олохтургар гар хаттар курса хечер жонга күсүбе аман болан күс кеме аян кардем беревин. Бура бейми дебер. Аттан бо сантар ким митигер тугунун ле жире бичеп олохтына күнне та аттан бо диспансерна учок кутура жоннар келен эмтенен барадлар. Хеп, эмтенен лалар, көрдүрінен, анайстан тұтырына ағалар. Олынны бейхаттан бо қаспи кәтбіткихи, бо бейгіннің ағықтақ дейін. Хеп, Отыр біраз қолыбыра кеніне о проблемін ұйтыр олырғы да, оны бәрсілірге кәні білендір білемінер қоқ болаға же, күн ақсын олық қасытқа қасып едемейді оны кәлі тұралдыр. Олейін ұспейді аваттырдағыны, олейін бияға бүкеметер комплексіне өлі бар.
бо психолог, онда бо социалдуу лекчен. Эм бир жан болама проблемалар боллага же, аны кытта үлелерге, ал проблемаларын баарга убеге кеп психологдун үлелеп калабыр. Ачолок кабинеттерге деген теңге тураларды атанаттар. Атанатын. Бейбутус кабинеттер тагпыт. Хуруттаралар да. Ох. Келер, аны кирелер. Бейки болла на ну команде работа үлелеп тягаһер. Ага, эпидемиологтар кытта, врач, инфекционисттер кытта үлелебит. Она по направлению врачей бегеха пациенты даллар, беги была она диагноз таран только что билбит джондорок тали либит, она учёб которар джондорок тами либит улелеп. А там бу диагноз таран билбит джондорок та улелехер джахай дагай. А то хас биди ки яха ник диагноз билер нечто улахан стресс потрясение дихкаепте. Ага, кеги боллана арас мынык эмоция берер баллар. Берер, ага, кеги боллана шок ылын хеп, мынык надал куйон сеп куттанын сеп, да? Ага, аны амбастан болны психологка направляйдылар. Аны болны психолог болны кимне. Наша задача была на кимне хайтын человеку помочь, да? Овладеть ситуацией. Ага, кепсетен. Кепсетен консультирую дубут. Ага, ала халаганы кинаттан бир. Қалар ұпалыға де. Ана, оның бөппәттен, бұғырын өнтін бір әмпар ден. Оның өттін бұ терапия тұның көпсер болыққа де. Терапия ұлағына қолыбыра бұ өтжіпіткеге бір үрыта бір өйқа анын тұрған әнжір болыққа де. Оны блокируйдыр әмтірді әпіт қолыбыра бейі қағып. Оны әмтінен бұ кеге үрыта қанын бұрыстойды кеттіқіні. Бо эмпитлан боле вирусты бал көрүйдөн бер болгач, ал эмле тарганыттан эме профилактикалык бир колубура. Торобет но на иммунитетин жер ба көрдүкүнө. Кемел хар болгач. Себепте бу колубура психолог анна тасаны үлөйтчен очогуна бу иккен тең хогосторду эбитер ала катана тыктырды. Кайдагай. Эхека. Эхи багат колубуркуттан көрдөккө. Атан социалдуу лечен дигене универсалдык кеп. Педагог то болгон хөп да. Медик төрдөтүнөн көрсөн хөп эми, юрист төрдөтүнөн көрсөк хөп да, ми көрөк хөп. Психолог төрдөтүнөн эм бир бөгө социалдуу лехтер психологи нерде болгажы? Жон психологи тын эм бир анын мана бартын. Билен туура психолог туга улахан. Хөп теоретиск өтүнөн терминдер болгон да, бу методикалар болгон элбек. Но инне бир социалдуу лехт күскөмө болор болгажы. Күндүз тээчер бүт, күндү көрөчөр бүт, оттон өскөдө байгаат интерхиргир боллакытына агыс 4112 32006 номерге WhatsApp нөңү илжикетин ыдыккатын сөп, эбитер эриякатын сөп төлөпөннөр битигер улустан эриер боллакытына жокускай корот кодун туду харгытын букаден умну вакытыгар бу экранга, телевизорго көстөр нөмерлер битсеп. Чата салгы ыйтарап боллакка колура психологтор диен отубу биле диагноздарын бастан билем барын эйека эн кабинеткер кирелер боллагы. Ага, сеп. Аны кендер бу диагностиктен бараннар билделби стрессти, эбер сохуян, иген сылжалар же то бу жонго эн көмөнү кайда оңорон. Ну, эдет этилибиден курдук, эти ырыны араганайдык ылыналар. Ага, кеттен көрөмүн кайда ылыныртан көрөмүт көмөлөбүт. Ага. Оно в тестом контакте ким социальный работник төлөлөбүт. Ага. Он то, конечно, эти кире араганы дыкланар, бастыгы кемне маны куттанар, да, кыгырын хэп, бейдин буйдон сөп, кыбыстар. Олого урукуда курдук болбат болар ден боларда, чугас жомун сыгырых пенсептен хэп, куттаны хэп, да. Тора тыхтара ден ханыр, үлебиттен ура тыхтара. Оно бейгі, конечно, тух. После до и после тестовой консультирования ден итабыт, итабын. Потом повторно меняют тыбыт, диагностика тыбы на тревожность, депрессию, то когнитивные нарушения на корабют. Он на групповой меняют тыбыт, групповой занятия лахпыт, и кен совместно Анна Дмитриевна лын тыбыт, школа пациента ген. Группа поддержки мне барбиеха, он на равный консультант нарбаллар мне. И габидда онгтан джоннору хомьявыт, он на арас джоннор калялдер, кемере диагнозын, допустим, уже давно учёб көтөрөр, кемере
саңа кәлбет кейді. Оны келен беселлер, бәлерін поддержкалылар, кәпсетелер. Оны бейгі тұм арас специалистарын ұтты бұд, бәбі тәме беседі консультация, тренинг ұтты бұд. Сөп, онтан бұ қолыбыра бейгі бұ социалыны үлгетті қолыбыра ән... Вот эн билеунду эне питиунду то аклары бу энеттен же билеген аймактар будан сыгырыкпыт да коллегалар бутыгар бу үлеп иттен багар токту токтар деген аны аклары бу вич токнуңе берилер чугасы хинеңе онна каннеңе онна биле ие үтүнүн ие үтүнүн ие үтүнүн деген болар да бу тавон плане вообще берилди бет бу тавон аны берилди бет о апсана судандан до иттен до Тон тас нэнгэ дэ бэрэлэвэс. Отон чугасыгы нэнгэ ол бэрэллэр дэ, ану боллагана тутатаны бэллэр дэ, эбэтэр хайдаг, бэлэ окуногэн дэн бар дэн эбэпэчэ, хайдагай? Холобра, хасын гүнэр бэллэн тэрэр сразу бэллэн халбат, хэм бир бу вирус кеги организма тателлерин курдук бутаны кирэр дэ, бутаны кирэн иммунитетин дэхэрэр гэрэ болла дэ. Олэгэн... Сразу көрдіремінсі, основным әді алта үйін өйде егер көрдірер құлығыр анализ, біш аналия. Өтеп ол анализ көрдірер, онтан бұ кейхеқа бәйтігер туғынан әме білер дуа, білер дуа? Білдімен әме өп кейтеттен бәйттен тұтылықтаға қайдағы мүнчетті ағыттан. Құлығыр мүнчетті түхәджер болығана бұ грип күрдікті керен сөп, әжелден тағылықтарын өп, насмар күрді керен сөп құлығыр әде. Онтан үші мүнчетті ағы қаттан көрдіремен әме өп. Онтан әме ұлған тұтылықтағы мүнчеттен. Олады құлығыр спиттәк кейіні күтті бұчуғасығы кәнеттен қасыңыдығыр тұта ол баққа алтығы кәнеттен бидді білдер дегенде жөпчі бұғарылан тұрар бұл ағы? Алтығы егер. Алтығы егер. Отын олады хембер алтығы кәнеттен ол жөпчі бұғарылан? Бінде мен дағаны кейтеттен бәйттен, иммунитеттен тұтылықтағы. Үші иммунитеттен кейгілден тұрады, біз бұданы керергірі боларын бұғытынан, әмен бұданы керанды иммунитетін ажатар болы ажы, онында жа көштін ағылыр. Вичтен құлар бұ спид ден болар болады? Вичтен спид болағаны бітерік стадия. Бітерік стадияда. Вичтен болағаны бастықан 200 группа арықсарды. Бу анализтерин билен да, бу хатуртагата астыбычан болар ди. Онны холовура бияка нагрузка көдөр. Вирусна нагрузка ди анализ бар. Онна ол нагрузкаларынан көрөмүт определяйды болла. Аже бу кейханык стадияга хаджари. Бу бир астар бир тамандык баһаралар. Басык стадия хаджар, түкиске хаджар дөген. Үйүскө дө түшкө дөген. Диагнозы онна стадияны врач определяйт. Бартын ичине бир аз баһарар. Бүтөк стадия 4-й ВВ-нде спит. Оннук болар да. Сөп, онтон, сөп, ватсап келді дебіттер. Сөп, және келін ағығым сөп. Онтон болағаны бұ стигма ден өйді біл бәрі бітші. Тіне кім бәрі әрі? Ото стигма ден ға тетуқ внутренне, внешне ден бәрді. Внешне ден болағаны те общество сығығына дек қайыпты. ВИЧ болғана біте үрі самай стигматизированный ден тәлілер. Тұқылы бұры общество білген қайда қаны речі ғырын әде. Рақчонлар болғана. Именно бұ арғылы үйер, наркотиктіна әркейде ханылыр. Аның сам жаңылық болбадақ. Тұқылы бұры социаны бұл көпілішіне кейді әмей ұстанып. Тұқылы бұры әде. Жүгінде ағай жүгісі хекеніттен Арғылан баранды бір күн ең барын қолы бұл іспетті кей болан, ол бір күн көйден барынтын оны күдістан қалын сөп. Әлі именно бұ наркоманыры, наркоманияның үрттінар, арғылыр жаңа ғыстар дем ол бадақ. Кем еға бағарар ғыстан өп? Стигма болдыған әте из-за незнания деп күдікті происходит, арас дек стереотиптар өз күйлер. Бұ общество төгі информироваттан тұтылықтақ? Жон түгі ғраматынай бұ бич тұғынан білер еттен тұтылықтақ. Оныттан беге күнеті беге кемет өлелігер. Деп профилактикеден бар. Кенлер бұ осколарынан ғаджаннар де, арас учреждениялар ғаджаннар, лекция ағылар. Тұғы дейді бұ жон ғраматынай, онына бич тұғынан білерлерін күрдік күді. Онтан арай тұран маңдық. Білі падазірені әрең көрілдір сөп, араға бұ үлжіппін, сыстыппін бұғылақ жән сөп, оны тұтатына психологқа тиелдерді.
ابتر خايد دخن الدري طب بس تكتن توخ أناليس برن تطرر سيمبر أناليس رنوية ده توخر بلي تليفون دافيري يندين سوغاتة ده تليفون دافيري بيه خبار ونو أنانيمنا كنفيدنسالنا إيه رين رين بيه خ زون نختارن سب تليفونن بلينا تيم أتوت بير توغون إكي هتون بير إتي جوكوس كي كورات كوة دابا إمي بارا بولدجي كنايو للير ونا أغسن عطان تيكي ديري تليفون دافيري للير Ола тебетен кылбара араһы ыр жыпым быгылах тен санандагана өтөр тоога бит атаны итардах буллагана 31 31 тогон 2 тон 1 эбетэ регистратурага ренсеп 31 тогон 3 тогон хетте аны ами суртта ренсеп браска анализ турста анализ турсеп бис анализ бега баска туттарлар алин поликлиникага даганы уны бияхада туттырыккан туттырыктын эп. Сеп. Онтон бу жекерген бири ити ырынан ылжы жекерген ген барды. Бар бу абалдажы. Инне булаганаттан иккен бу кергеннен биш ырын алар жандар бар блоктан эсеп. Аны да анын бу бийдестериттен ди. Би статуста болон эсеп. Анын жекеркеттер баалар. Эп. Онтон бастан туран бедергертен эрлях болорыттан болар булар тутулуктах болду ади семья туга структурада де бедергерин эрлях болуктарына мүшөдүк терапиялар алар болуктарына тун жүйдүк алар октарын сеп болади спака эмтени кайдак барары эмтени буллагана арбыты динату терапевтен күнахсын олок күтүп бекке бир кемге бу олоктон тукарыбы эми эллер Билден тригерхан, хэп. Олин бу миш таастах чын нуру мана бартын. Күч таналах чын жаныбын. Рахам уллажы. Билден тригуняй никенен кадырнер да, квартал гэбзайтны бидекен анализ турын барык тахтар. Эмунтека ванна бу вирусна нугурскага. Ана кеден хэм бир эник кеден барар жан рахам бу. Өтөте барыстой кан анализ гөрөт жаны көстөбөттө бу. Олок анан бу поликлиникага тиендер билебелерин бири бекилинен багалак чон баалар буллагы. Поликлиникага тиендер доктургар, терапевтургар телерде жаны анализге ханалдыргыр. Эбедер кайда ханалдыр? Обычно тон поликлиникалар виш анализге направление берелер. Тоны бейки митеми берер. Тоны көтүр болоктан терапевттерден чейин. Алыктан эсеп болгон направление. Эбидер эхекиң дер тиендер. Эбидер бейки митер келен. Запиха да вакыт тиендер. Аа, туттары. Бухманда туттары келип чен барандар туттаралар булага. Туттаралар. Эсеп онну күн аксын төл бак кейгелери. Оо, онну буллана бейи бир астыр бу битиген алар. Мичине баратын. Арас жанар келендер. Митес мотор бир эмет эрими тутталалар ди. Бир операция эми обследование эми. Чи балыгалар гемилаттылар холбура. Стационарга кирер болуктарына. Вич эми анализланар. Бияка гыталар холбура. Сеп. Чи тугурдук күндүз течербит бу бияка вич ырыны кытта утарык сохор кин үлөхеттер келен ыжтылар оллор. Онотом эхеге итлар да кайып болла катна каяндагына итары. Онотом бу кадыр мен бир бу эгге гаулелер ыргын болу ди. Ыргын бир отон кадыр ыргын ситуацияга кылдыр жөнү кытта үлөлер жөн болла кат жеге. Отардан НБН кайдык мана аһарнагын эбитер кайдык ото офсенен үлөгүн отун хөбүлүгүн дуо деген болорду, тох деген болорду. Үлөбүн наха сөбүлүбүн, бехелебит болна командай. А то хара вопрос так булак бытна беге буну брастар быт всегда на связи, бе хак мен өлдөр, ну друг другу помогаем дек када. Онна Анна Дмитриевнанын эме экен бирге үлөбүт да. Тесна Она, конечно, психолог, полный бятен, конечно, бятен, бятен коренёхтэх, заботится, бятен, манык, самообразованием должен заниматься, ди? Квалификация тын повышает их тах. Он личной терапии ах их тах, деби кудук, да? Он более опытный коллега ларга за профессиональной помощью имеем, анык. Сеп, чё күндүз течербит, күндүз көрөчербит, сака телебидинете, тетим сакаражыта хияканан үлөлерин букадин умну бакытыгар, түлүпенерде акбит, оту тикки 11616, оту тикки 00616, онны сё, ону тенге ватсапта акбит, эхеги ыйтыларгытын, икис түхмекка аган терди акбит, оттон буха сибаске мия эрия хылджа катын сеп. Чэптик бириди көрүң, бихегиннин бирге болуң.
күндіз тәйтшілер біт, күнді көрөтшілер біт, тәтім чағам, салғы бара біт, жәбейге қаманда бұ вич үріні күтті одырық суғар кен үлхеттерігілен ұжыттылыр олар. Тобу групповой үлі тұғынан сұрда таргытығар, кәпсергетігар. Бейі кеміттінәңі групповой үліден бар. Тұр бұй психолог күтті, бей социалын үлі әп боламыд. Пациентар бітін күтті ыңырамыд, бір күні анамыд үлі әп Оны бұ бәрін әтін ағар бұтын күрдік, ара специалистерің ғарабыд, бір астарды болу, ара соғыштыны дейтелерді болу, оны тағынан нарколог күрдік, психиатр күрдік, бір астарың ғарабыд әмелілі әбіт, оны тағынан тренинг қоңырабыд, мұндық сәйде оларын кәмей кәпсетен алабыд, тебет күрдік әп. Оны тағынан групповой школа пациент адентен ұратысы группа поддержка ден бар. Ал өтір бұл беге кеймедігер активіне ұлықтақ пациенттар ден әп, активіне позициялақ пациенттар күттілі әбіт, кейінер бұл беге кеймед өсілетін тұпсарын тұғығар, хайдарын тұғығар, мебәйлерін, әйтейдерін кетілерін де, тұқ дейбәдін, тұқ тұқанлық специалистерің ұрақ құхөбі өкенері мен мұны көбәлі тәңгілілі әбіт. Арамны консультант тен болғаны бұл бейті тұғынан олырыр кейіп олар. Олар бітір мәнтін опытыттан тұтылу баққары, бұл кейіп әйтін позициясыттан да. Олар түхі жоңы көмілі үйен бағарарттан тұтылықтақта, оның жандар бағалар. Олар бұра кейі кейіттен өрінер де. Кейі әм бір бұт әңнәқ проблемалақ болықтарына түргенді көйді әлдір. Ал енік рамны консультирование дем бар. Айтыр бұ ұнық статуғынан олырыр кейі бұ кенеға олыған көмі болуын сөп. Оны қанықтаған ұтты әм бір психологист көйді өдел бөгілі болуын, оны әм бір ол бұй бап олыға де. Ал енік рамны консультирование дем бар. Оттан бейі пациенттар бұт үддіақтан күштіған алақшынлар, Ақай күбін, ақай күй көрәбін. Бұ үріні бұ манан олық бұ бүтті деп әккелер әріттін. Бәйдің тұспадайшы, олық тұрының ұстын, декерген бұ олан, оғы ұру түрді өнен бір тарғаны тұманы тәнеген олырылыр болды ғаде. Школа пациенті ұтығынан өсі бейді көпсәрігі мұтым, үйкі бейді болады жы, басқығанне да. Басқығаны айы ұстатшы бұт өлі бүлкіңе, потому что бір өлелілдер, оны свободный бремя қателен құмиятшы бұт. Оны болғана ара специалистарын ғырбыт дет бітті. Оны маңық анонимный группа құрдық құрғу оларын бұт көпсетті бейді. Бәйбәдерге хөбәмі болалар, құлы бір көпсетті оларындар. Кейінлер қайдақ бұйырын ұлымыттарын туғынан көпсетті Олен кейіттен үрінер әттін, ғамылы қамылла жи. Группа дейін ға тұқ важна, еті кейі қабылланы ұлақан ресурс. Ұлақан көмек олар. Бұл ғырыларын күтті бәйлер ғоқтықты қалбық кәдір әрі, бұл маңдық жандар бағылар. Бұл маңдық кенеттен көмек өттін, нағды ертуген мекенің ғұрыям мұн, кенеттік әрістен мен бәйімінті проблема мұны ме қайықпын, бұғарықпын сөптен әмінің тұқ бар. Оты бұл қолбыры жәйті қуараты егер ицентр күтігер, кейінгітігер ендік үлі бар бұтсеп, онтан орыйонары күтті үлі қайдақ барарай. Онтан бейіға ұлыстар бұтынан әлбіқ ұлыс бар, қоты ұлыстар кәтейе. Оны қоты ұлыстарының болуын, бұчуғастаңы ұлыстар күтті болуын, Әнді ғалбек өлі барар. Ол әбетер бұғы бейі төліпің нөңеді әрімет. Ол тәңе бұл бұрас инфекционистер күтті мен көпсіттіммет. Бұл пациент әйтерді, пациент түхі қаған кәдің бар бұтын, түхім тәнәрін, қайды қолықта олар ұрында бұртына итілаған ол кейі қажы бәйтігер тақсаммыд. Бұл кейін күтті мөлілен көпсіттіп Оны тәңі құрығыр ұлыс бұрас инфекционистеріме бейі қытақ қалдыр, бәске. Оны тақсыныр бұл маңдық пациентым, бұл маңдық ұлықтыны, маңдық болды, жетіқтіні бейімі үскіз көмі, сөйбәмі боламыд көмілі өбіт. Оны тәңі өттен бейі бұрас инфекционистер бітеме, бүгіні бұға тұғы қарыттылар де командировкаға, құтық ұлыстар қытайжалар. Әме көрін істен, әмтен, сөйбәмі болан әме өлі бағытныңдан кәлілдер. Оны тұл ұчуына ұчуыкен тұраджандар бары, еті әпікі көрдік, үйелерін тұқары, олық қас күн айы, олық бір біремеға әмпі әлілдер. Әмпі әлілдер, олықтарын тұқары. Таблетка. Таблетка.
Когда альбах таблетка, блин, конечно, не барахан. Эй, альбах таблетка, да, антуп куда все. Барахан, иди, кем, кем я хотел бы сорвать, иди. Раз схема бара, но раз бета анир, корен анализ тарин корен. Анализ тарин. Антуп ухолора бир биреме гадин, ди би кас куна гадин. Аре из педахтерине? Анта ше петен арбу покудук баран, дече вирус канан канан тарханарин блокируйтур эмполар. Хэп. Антон холобора че байлан турар итан бисте кана холобора кайри. Хюрен бара турар дже. Анту куртуп болла гадже хэм бир. Канан тарханан бара турар. Канан бартына тарханар. Антон бы эмин кэдэн блокируй дан бир. Сэп. Сэп аха. Антон ырыны ылыны тухунан марын. Кэсэдэн алып бэдже. Муна да ырыны ылыны дэн бараларгар арас болу дэ. Джону бартын психолог эмбилерин болу дэ ханыбын. Ото кеги биллана ылыныр дере хас даңы стадия бар. Агар да. Ага, бастыгы стадия, например, соғуяр, кеги да шоклар, улахан потрясениялар куттанар да. Оны болына ики стадия, допустим, мынык ылымат болагын ден бар. Кеги болына анализтерин итагай бет, ите сыйха ден ханын сәп да. Итагай бет да, что кенеха болына ВИЧ-инфекцияны булбуттарын да. Она кыгырар эме бар, гнев стадия гнева ден бар, жоңы кыгырын сөп, ырыгы кыгырын сөп, бейдегер эме да кыгырын сөп, да? Она самай маны кыгырын стадия ден, депрессия ден стадия да бар, бейдегер сабылын сөп. Самай главный айтай болана, болана свич, как бы хембир олох бара турар, да? Бланын главный маны планы продолжать тебе кудукти, самый главный, она принятие ден болана бар. Бу стадия болла гана ылынар да стадия ден аттанар. Олох, значит, салгы бара турар, да, бара турарын өйдүр, бу ырыны катары сатан олорор түмүгөр келелер. Онна уже атын план, другие планы строят, да, олохтора уже продолжается, үлелилдер, оголонолор, семьи заводят, да. Он на более подробно про отрицание к психике, когда надо, какие я говорю, ломат была гнденда, болар, и ты куттала день, и ты кей была на, и ты стадия гаджан, кометтен откастнен хеп, да, эмтерттен откастнен хеп, наблюдение тен откастнен хеп, он на анализ тарен кейн тут тарба полон хеп, да, олбиреметин хутерер. Ол мен кеджан, оны балана ВИЧ болан стадияда улатын сәп, оны бейгеме нектонорго күмілі өбіт. Себәс көтіп көмесе. Келіндері күтті болана себәс поддерживай дейбіт. Патронаж на дому ғоратшы бұд, барамыд. Дей на дому анализ медсестраны күтті баран. Комплексный көмінің бетчелергер, адрестергер, олар бұ кейджондар атан кәлбәттігендерге де, арас болуға де, бұ имбедиттерді балы, атан кәлбәт имбедитті ғытырды ғырақтар балылар қолы бұра де. Оныттан бұ стадия тетсаңе отты ғычар ме балылар, оныттарға жедері адрестерге жеммет, бұ жанырғытта психолог, санулай поламын кепсет әбет, оныттан білен тұрар бұ біраз бұт инфекционист Хэп. Бұйырытын туына консультация оңырыр, бұйыры қайда-қайтарын, қайдақ бігерге маңық кей организмын керерін, да, кей организмын қайдақ жатырын бұратын кепсер, онтағын өтті жиеммет сразу бұл жедергер анализылы бұд. Бұл вирусын ұғырысқа, онына иммунтекқа анализылы бұд. О, анализ бігерге келебетін кәне бұл кейіне бұл де кеймедерің ұрамыд, дайс өлелән ағылы бұд кейіні күтті. Это длительное явление, да, постоянно некоторые кто себя поддерживает, дыбит, он у него хорош, ну, келенер тут траллар, потом уже эмтенен хагалылар. Ну, кэльбэх кэхэ бааджи, эмтененлер, эмин хагалата. Тон, үлэгатыгар же ғырқан ситуация, ғырқан түгэннерден бааларды. Бэгат, өйдэн қалпыт қанны кэбит кэмнэ қытту. То, как любой уляга, имбир, рахан ситуация, да, баллар. Конкретно, наверное, кепсир, наверное, в целях конфиденциальности деви культура. Это было бы, это было раз ситуация, да, баллар, да.
Сөйөпчері күндіз тәйтсер бет, әйге баяға тейталардақ болақытына 32-11-616, 32-00-616 немерген әре сыл жарың. Оныттың бұ тулалыр әйгеға қолабора тоқчен бұхарыққа хөбі қолабора бұ вич ұрғылақ кейіне күтті бөлі үләлі әйгі жандар хұрақ-хұрақтар тән қалалары болады. Әбетір, қолар бұл коллектив бар сөп, оны коллективка бұл кейі вич ұрғылақтен бары білер болаларды, әбетір білбәп болаларды, оны түген қайдағай. Әші түгенге кетді қатып практикаға рахнай ситуация көстір, әп, ұрғықтарға өлелері қолуырды медиктері ем болында, өлелегер керен бұрындар бұнды күстаду әбілден қалақтарына өлеліттен барады түгенлері бар қолуырды. Бәлерге закрывайсығынан өзі все, мен маңды қатан өлеппен, бәлерге өзі бұйбат оңыстан бұрындар барын қалықтарын сөйп. Антон Чугас жон ұрттын, әме, өттен білен төші барыта тоқтан дақтар. Түхі, атын жон грамотына информированы аттан. Бұл кейі, жон түхі бұл бі веч туғынан белелеріттен тұтылықтақ. Қолғырдың шөйдік білер кейі бұл маңдық бұдабайтынан бәрілебәт жер кейі қолғырады. Тұдағыш бұл кейінгі тәжір болады, күскеме болар, поддержка болады. Антон бұл ғыры туғынан бүтбәт жанды, қолғырады біліңгі жат көрдіққа кетігінің грамотынай, әп, мен біледілер. Антон үші аға астағашыңғы қолғыры бар болын сөпті, бұл ұны кейігі жібіт, үші мені тәйін хағылығыларды, тура тұттан хағылығыларды, ендіге ме бар, әп, стигматизациядан. Антон, ол стигматизацияттан тұтан бей пациенттар білін тұрар ұлыққанғар қаттар көрсілдір. Өлі дөттігер, тұғырдығы дөттігер, сыйған дөттігер қолы бұра бар. Қайыс қайды. Өтчіғыны еннік диагностақ кейі бар болылаған әте вич әтін бұдавай түрін сысты бар. Ол еген наға ұлыққанды күйіске ұлыммаққа? Күйіске ме болыққанады маңдық түгенге. Бұл маңы ұлынар ғарақан, әп, оны бұл ғырын бұллағана арас ғырылыр көбетін тәхәрін сөп, бұл бейшінен әрі бұл бақа арас туберкулезға дағаны көбілуе қығып, гепатитті қабы қығып, сипризға да көбілуе ұттын мүлі ғыджаққа да өпті. Ол ең маңық түгенге ғамай чуғасы жан ұлыған паддешка тұнады. Ең атты өттіне бейгі тұрабеттір үттілерттен білін тұрын депрессияға дейді ең сөп болады. Хам олуға тұмының жүгіс жүн поддержкада. Өте тұ көбілі ең қалар денеттенде атын ұрыларға. Ол әмтен мәдіғаны дұ әбітар қайдақты? Өттен бұл әтірбі күрдік вирус бейш болдағаны иммунитет атақылы ғыры болады. Қолыр бейші дұ қоқ кейі иммунитет үстіңі қайыры арас ғырыларға бар. Гриптен ғалығы Арас индік вирусынай инфекциялар қабығын сөп қолу бұра. Бұрды иммунитет. Кейі бұл иммунитеттің тұтылықтақ болады. Иммунитеттің үші болаған тұн, хайджағым болды. Кейім тәндіғына өр өлірін сөп, да? Күтік жердері. Да, олар. Қазамен қалыстағышты. Дұрубай олыру бұл түтірін сөп, әмтендер болдағына. Бұл практика бұзыр қолу бұра, нек біштағы статустағы кіргіттір балдар, дұрубай олыру олым кіргіттір, оны көлбіқтір. Ата бүкенлер бастан тұрын өйде қанада бұл оғының еніне шөйдік терапиялықтырынады. Олық күннеті, олық көтіппәкке, құрудың мұның бір астырғы хыджан, көрдірінен, сөбәліхен, амалахан де. Тұғын үшілі әттіққа бұландыққа біреймінің бұланнан ұғынылыр болуға де. Олығын ұндық болуына бұланнан ұғынлық тұрына, дұрубай ұғын түрі түйіқтірін сөп. Бұл мен әмтірін ең жандар бұл әмтірін терапияларын ең жақтақтар олығын. Олығын ғамы ұлыған бейіға мұны ғылбыт тұтар, бұл бейс Государство оно көрір, берер. Әлі не еқтіқтір. Оны өйді еқтірін нады. Терапетін ақасына мұққа, бәдің дұрубайға әпетіні сылан, бәдің некедір әпетіні сылан, әмтіне ақтырын нады. Олы бұра. Сөп. Сарданы Екалевіна түн әтірі тұқ. Бұл білігін бейгіне әрәжі бұтын біле оны телевизор бұдан бары маңды көрім бар істәм олар баттыр сөп, кемірі ғаңа қолбан бұта болу. Оныттан бұл өттінің әме бағар туыры толқұйды ұл жара болу, оны біле төліпе өнемірін әтерің әбеті болар. Өті текке қасты біккені? Телефон доверия. Өтіп бір, тоғын екті, әттон бір. Өтіп бір,
тоогоникке хеттон би телефон да бери. Манна биле тохчен болачы. Сакалың аралардан үч алды инем болачы. Манна тохчен болары. Ким алары? Мен алабыз. Эн алабыз. Агасын арттан төккө жере связи барбын. Ну деген конфиденциально, анонимно как бы регенит. Любой вопрос. Любой вопрос айта кадын. Поддержка дылы кадын сеп. Сеп. Ага. Чоны холыра асынгаттан бу жөн эриен сағылақтарын сөп. Бірген эрияқтарын эм алыраған бұтты. Манын алыраған бұтты бұ. Атак, эдіға эриятчілер. Арас вопростарынан. Ман бұ немері чоны білер жөндар хим балары да? Баллар. Баллар. Сеп. Чыты көрдік, жекірдік бұтын олыққа рас болар болаға жи. Кем бағар рас болуын сөп, олеген әрдеттен білер, әрдеттен көрдірінер ордық болуқтақ. Бүтәхек түйімаққа көрсеқ бұт, күндісті әтсер бұт, бігегіннен бірге болуын, сақа тілі бейденеті, тәтім сақа радията, еқанан үлілерін бұқа ден омны бақ күтігар. Арарыман, бігегіннен салғы бірге болуын. Бүтәхек түйімаққа өктенні бет, ғылжытар бұдыңғытта арғағады кәпсеті бет, сөп маңна бүйяққа үйеті бар ол құрдық. Спидынан ғылжыбыт кейі төхі өр олырыруй. Вич спид ғырылақ жан половой контағынан ғыры тарғатыған сөп туы дебіттір. Чатым қоми хаған құбамы сітәчі болын сөп. Та вопрос кеде мақтал. Тым бұл бич статустақ кейі терапиятың үшөйдік ғылар боллағына. Шөйдік әмтіні ағар боллағына, бірастарын көтіппекке хеджер боллағына, тұрубетін шөйдік көрінер кейі боллағына, өр ғыларға дейлі олырын сөп. Хәтті оңға дейірі додалырықтырын сөп, арағынай боллағы жатты, кейі мүнтеттін тұтылықтаға ме. Антон бұл үккіз бапросқа боллағына, GP статустағы кейі половойын өңіз ғырын сөп түйденсі. Бұл манна мен бұл кейі там бастан туран бу чугасы хы береметигер арас харстаран немалар баалар ди биринги уяга алин хем бир харстаны ханада бега петнистах болу ханада бу аптекага болду маганларга болду арас харстаны немалар бахтар хеп ал аны тутту ханада жаны бут антан бу терапия албат түгөнгөр бу кеге бүлден турар бу бәйтін партнерігер сүйірін сөп болдыға жа. Сөп, жәрем. Бар түліпен кәлі көрсе бүт. Алло. Өте өкінінен. Дұрға ба. Ойбан тұрын тайып. Аға, білді бүт. Ханалы бұй дейм өре, басығырнан. Бұ, сәсәліні үйірі арас көріңдерін туынан екі әпшелер от. Отта мен болар бұл бұпроска мандығы кетек пүн шәп. Өшкөте, жон мағсыбай хүйде хелігер, Омук сидерегер, даже бу бияка арасияме киренерер, профилактика биле рас түр, остановкалары, автобустары, рас жон хэджа хэддерегер баратыгар, суя тары хэджар политика ба, хэтті, программа, хэтті. Онды программаны холоры хит урвасангыт, киллері боллақытын эти, рас сильди қақты хэджа туберкулез ирылығы тарғаналары, итарасын эти, бис ирылығы тарғаналары, күйткен шапты, айнды яналағы хадай. Тиш туберкулез это дарит даде. Спида на туберкулез. А то не че это на харбу покурдук бич гары, бутовой нога берели беттен. Хеп, тоя да она эдбахки хырттан, тоя да она эдбахки манник бу анту тағаттан да она хағланда, бу тие арас урушкаға тие, бу даже бигга хыры хикка тие, хастыбат. Хеп. Именно вич хастыбат. Именно вич гары. А то че туберкулез туберкулез хастар бола болады. Онтан, атан спид қайда айтынна? Емеген бір ыстыбат бұтты да? Жоқ, әм бір беш күрдік болаға жа. Әм бір беш күрдік, спид просто стадията. Самый бүтек стадия. Сәп, ай, ой. Жәйді өті бүтке құрдық те. Салғы отын бұл филиалларынан үлі барар дейбі кеп бұтта жа. Әге үксін түліпен өнге. Отын үлі хеттергет бірақ жалдар етеду? Беге инфекционистар бұл бірақ жалдар ұлыстарға барын етен ғарып түгіду. Бұл қоту ұлысқа тие жалдар, Чугастанға ұлыстар бұл тие жалдар де. Бұл филиалар бұтын ғытталық Чугасты үлі ләйбіт беге ме. Қандықан Окендер бұл алданға менденге ұшық құтырар
бич статус стадионнору кенер сопровождайтылар, кенер көрөлдөр истеллер. МТ-лер болла же. Улустарга болана по месту жительства инфекционистарга көрүнөлөр. Антан биеги бу арас улустарга холобурати рахатар улустарга ди биемтер битин доставкалан беребит. Холобура би пациенттер битигар удобство барда бар. Главное антан бедерге петне сылан МТ-нектерин нада. Айне токтадаганы маннык кайыр харыр токтаданы мехидир тохох. Би бардыр условия оратыбыт. Бардыр удобный болдан тугар үлелебит. Аны там бу биге жаммут эмтерин иген эмтенен халдан тугар. Хам улхан хыбдан хатар. Эп. Отан тог бу вич диагностиктан тугунан кими этек тек бити да. Отманды кысана бутан үлестерге да колабура. Бараларга рыхат ага кепсе жаба кым булай. Аха. Чалнук тугенге. Ата биетти бүттен биге кими хадагына кепсе бит. Это конфиденциальный. А так было на кине ВИЧ-инфекциях, какие было на бедин половой партнёру гар и тех. Сине да, хакон да не реер холобра. Чего сеим? Оно то докта. Пол бедин ден оно то холобра кине тока турбута, учёка турбута кахаста гала, да холобра. Ага, вот хуак буки хисеп, учёка турбута кахаста гала, охл дженерен олгон ангарун курсер, тапталун курсер, ага. Онна буки яка этиахтэк, каяндаган. Ага, арай петин. Отан эпетаган буки хистан халин эпполади. Алин бу бэбэга эми бастыгы кынада, обастыгы сыхын бар болунада, аны бэбэга рэлэк сыхын бар болунада, то аны атын жон дору бетигер эми эпетне сылык кынада. Холу бараде. Ол бу эник эпекке хайыр эми атын чугас таптыр кейін сыхын эми бэрден эми. Отан по закону дейтін, дюлат айдах. Отан хокон эрэйер, хэп, маннык этих тэх дейн. Атын тен бир тарганы болар болады. Хэрэппэккэ таргаты дейн. Атын холуыра бу кэхи партнёра бағар атын хоғыз тухтах кэхи болуады, үйдөбілдах кэхи болуады. Бағар хуттан да халуын хэп болады. Анық түген әйбар болады. Эппэтаған дейн. Эппэтаған дейн. Холуыра анық та бағар болуын хэп. Кэхи раны болады. Халин хэм бир тенде чуға сыхи бремеді кэртін. Куттанар боллана консультация калин хэп, или бэтэр партнёрын кытта билге калин хэп, өнэн бэй боллана психолог куддугами консультация гэдэх бэн хэп. О, партнёрын кытта ми кэпсэтэн ди? Кэпсэтэн, ага. О, бич тугунан кэпсэн, консультация лаан бирэ бэдэ ми. Ото гэрджи гэдэ өйдэвэ чон баалла, чоколбара тэ бута войнан сыстыбат тэйне, тэ мандык өйдэвэ кэмэ тэ коллабора атындык өйдэхтарын сөп боллага жэ. Ачағаны бияқа виш боллағаны бұ қанынан, ие үйтіттен, онна чугасығыттан. Чугасығыттан берілдер. Онна оттан білден тұрар бұ наркотиктанар жонтон де, бір иннен туғанар боллықтан. Тоқ қанарынан барадылар жэ. Оқсаны қанын берілдер барада. Донорстыва да болуын, бұ наркотиктан беремай бір иннен туғанырды береметігер болуын да, жэ барда инек берілін халдыр. Өйдөн қалбы түгендер, балар дөліға дейір. Қайдар бандық тұғық тек қойып біле, ол кәндеттен өр күндерге ол тұғынан біле өйді ғаны ғылдар кетген құрдық күна. Төмен практика бар болағана, ұнық ұлыған үші өйтіттен де қайып балар әп. Мен бір сопровождение ғандер күстақпын, ол күспін күтті болағана бұл тұрдағыда күхін үйірімеп біт еккен, социальный лейт кенегер, именно бүйш үрғақтар күтті үләлір социальный лейттен үйіріққа үйірімеп біт. Хәп, ол күс бар, әтәммен маннық үйірік бар, маннық үйірін еққын хөп, егінде мен білі маннық. Ол біреме әкіне операция кәнттін ғандер әді, оны білі әлбәқ біремелі ақ тәйбе деген болан баның үйрек қанне өппіт. Кене білеген оны үйренім мүтер біде, диплом ол біде, олеген олық қайыр. Меға күн ақсын келер, бастайынны мәбіз сәбет, олық маның социайын үлхет болуқ бағара бүнден әменек бағағына алақ. Маңына бар, кеға кегілі сұйған, хам бастын тұран де, кегіне олыққы мотивациялағын болар. Болады. Атыр бір емек кейкенен бұл кей олығын топчы олардың үшуге кейдден. Кей кейіне хеддейді кей кейдден өрінер. Алейін бұл жонлар олыққа үшуге тардығыла ақтыра үшуге бай. Кей астындар. Жатты ғардан аға еға бірі бүтөйден ақтыр. Арас сұлчайдар балылар, да. Атрицаң яға бара жонлар күтті, например, үлелі әбетті. Оны боланы
ырбагай, допустим, кәлбеттер, анализдерін дұттар баттар, да. Оны случайдар балалар, жондар баланы кәлен бігі после наших консультаций, кәленнер баланы уже көддерін өлелер. Оны әмтінен сағалылар, оны мұндық тажы внешне, да. Олар ян қалалылар. Үлі болалылар, олықтыры үшой болар. Ата үлі дебік кедері жағына бұ үлі боларығар кені вич тақпынген ұндыра үлі әттірігер әтірді өтір әтімен сөпті? Әтімен сөп. Әтімен сөп, да? Аны арабатыз әтіл, аны әддір, аны көрдір, аны бұра бау. Нұқтақ де. Сөп, атын жа қайдық мотивациялығы дейді бұ жоңғыды? Жа қайдық күнаған еді олық. Осананы түйер бәт күна. Ото ты постоянно не длительный, да, или комплексный, да, брас тарыкытта, либо инфекционист тарыкытта, да, гинеколог тарыкытта, бары бирке, манек индивидуальный подход, бир каждому, контакт болсан, ки рахны истории лахпаллади, но каждому манек индивидуально подход булан кепсетен, равный консультантлар беге ыңыттан, манек көмеліғі, тұжы көмеліғі өніме, группа аңыттан рағынайдық, да? Кәйен кәлбі паланы жетіге теміеткенін көрсетек бітін әйіп. Текеға подход болар дейін ағырған әйіп, білін тұр, әйіп, барды опытынан кәдер, кейі бөлігі опыттарыттан әйіп, тұтылықтақ болыға дейі. Анта че жаңы қайдақ кейрен, жаңы олыққа мотивациялыр дейіп болыққа, бастан тұран беге контакт олықтығы бұ кейіні кіттіп. Бұ кейіне әм бір бәйдің психологетіні өрі тәбейді, бұ кейі қайдағы, қайдағы реакциялығы, қайдағы әттіққа өрірі бітейді, қайдағы әттіққа өргенірі бітейді, еншінің бұрдың әм бір кәпсіталы ұрынғын көріғын, бұрдың әм бір наблюденел ұрынғын, оны сразы ұлыңдағаны мұны жұғас контакт керен қалбақын, қайдақ тағаны, любой кейіні күтті де, олейін мұны қас әме мұны әтапыны үлекендіктен барар еде. Қолбыра ән кене интересіне тематығар керенген, қолбыра бұ кейіні де, бағар үйренен бағарар кейі болуы да, бағар ұрыт қанды кәрі үші үлі әйтәбеті болуы де, онтықатын тарыян ол кене өбілу тематығар тарыян керенген, бұ кейіға ұрыққу білі бағағанатын тағарыңын, бұғыргетіңген ұлқы мотивациялық қынсып. Бағар бұл кейін ағылының бағарары болуы де, онын бұрдың бұл шепетейінде кене вопростарын тұтаңын бұл кейін күтті үлілен ағылығын. Бұл кейі олығын смыслын білек қанады. Бұл ұқы тұғы миссиялан білек қанады бұл кейін күтті үлілер кіпастын тұрын. Олынтың бұрды таққар болуға де. Ну, мен бәйім медицинский психолог бұн, тұқ институт психологии бдәр бітейім, да, 5 селуына балтыра ғыл болуына по медицинский психологии переподготовка аспыты, онына, ну, қас бейді кейі күрдіғы по объявлениями өлі болуығам де. Онына, наған терерге бітейім, бұд центр спид тұғынан, бұл ұры тұғынан. Онына, ұты керен, ұырақының түр баста? Ота, наға ұрырға батағам, кем заведующий быт, он на брастерками говорит лер. А то мен ем медик болан хадра медицинская тугар крайдах петен то чуга сетем ем малага бата хадям мен бетенген бир көрөп мистебин болду хадя. Антон чи медик сине тун то ем ми багарар эте. Бізі медицинай көлекпін. Антан социальный өттігер болуғанай бәйім қырайдық біттен түкі еға профессия қырайдықтан бар болу яғаны бүн әп. Талағанан құлы бұрады, қанны күшті аға де. Олейін ғандыр біле, хаста ақшыны күтті кәстір бейін, ұлған жыны күтті кәстір бейін әуіл беретім. Ту осынан кәпсетей өттігер әп. Әйте ораз шепетені вопростар бұл бұлдарын бітір бітім үйрақпен, социалын үлігіте. Білігін бұлдаған институт психология магистраның үйірін әйтшамын бәйім. Тұн социалын бұпырғы ұттан үйріп бітім үлілі бітім ұлығы ратты. Бәйім тұспа ұпыттақпын, социалын сперіда болуын, образование сперіда болуын, барады қартын.
Оптах булам же. Сеп жана хачугей. Чөттөн үлагат эхине биле мутун эхиги үлагат токкотуттан жоңутугар эмие берилер болар буллага жабат те кайда кол элегит. Жоңут эми баратан онду кылыналар же. Сеп мутун эхиги бу истечилер китигер истечилерге көрөчөргө токтон багана деп дагы. Тамен улхан багаханам жанатан жон бетин дуруп этигер эпетнистек болом багарабын. Бастан турантан бедоро бето ханатан жи бепт ханатыт кайдак төлөлө беппит же. Олехин бастан туран бегате дуруп эте эпетнистек болон беан дуруп атуунан ханан бастан туран же көддөрүнүн бу бисенальска халыксын туттарын жакмы багарабын. Э бараны случай ба. Анто онна билен турар бу күлейде хене инде туттуна канада чөлөлө гузуду канада жара абдана кобыстык ата кара кисе бел себелдик битин багарабыт да хас бидики ну пасты периодически туттарын надо да ди анализ басхо туттары кая биеке либо поликлиникага по месту жительства. Бүгүнгү күнгө келген жыттабыктар мактанабыт, онотон күндү көрөчөрбүт, күндүстөчөрбүт, эл багы эңереми кип боло деген эрене бин дедим сакара жада яканан үлөлөрүн бука деномнуман аныгыскы бириге көрсөк кадири.